U-Sibusiso Kula, olillungu lePalamente leqela le-African National Congress, uzakuvela ematyaleni kwinyanga kaCanzibe ngezityholo zokubulala inkosikazi nomama wabantwana bakhe abathathu, uJennifer Mothlomi. Ukula ujamelene nezityholo zokubulala uMothlomi owafunyanwa ebhubhile umzimba wakhe umanxeba-nxeba kwikhaya labo lomtshato laseKenana kwiphondo laseMntla-Ntshona ngoNovemba ka-2022. Isithethi segunya abantu lezotshutshiso uHenry Mamutame uthi inkundla yamatyala ikulungele ukuchotshelwa kwetyala. The murder case against U-Sibusiso Kula, who is a member of parliament, was postponed to 13 May 2024 for trial. The matter made its first appearance at the High Court sitting in Klerksdorp, and both the state and the defense attorney confirmed their readiness to Judge Ronald Hendricks, who will be presiding over the case. Kula is facing a charge of murder after his wife was found murdered at their home. He is further charged with defeating the ends of justice, contravention of the Domestic Violence Act, making false statements and affidavit, and conspiracy with another person to aid or procure the commission of murder. His 50,000 rand bail was extended and he was warned to be back in court on the day of trial. Okanti okulandelayo kwalapha kwendaba. Amabanjwa ayakhuthazwa ukuba abhalisele ukuvota kunyulo oluzalo njengoko ubhaliso luqalile namhlanje kumaziko oluleko kwilizwe liphela.